Kardom don atum, nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo. Non malom viral video si nanglitum aphan nangvanpilo. Boris Engjai aphan Inglongpho KSA atum ketheng kechok alam si non malom ilitum Karbi Anglong along kechethang phluplo. Inglongpho KSA atum si ketheng pusi pinan atum ke ningjelo, lapen pinan atum abangke Inglongpho KSA aphan inut kechokche pen angton aphan amen enri pusi pinan atum abangke ningje. Lasi ahokpet alam jongsi ilitum chiniji pulote, areng ahu kesovek abangsi lamklar chipi pamelo, chethan pamelo, komatmatsi ketheng ma, lapen kopi ajoine si ketheng ma. Kechokche thepik pen tong ketheng ma, lapen ene hala kethengji atum kopine aning keso do pensi ketheng tap ma. Angton pen alam ilitum chinidunlang, kelangle nanglitum pajut-ik thornon. 27 la July arni he. Netum la ne football alam pen, alam abangke football pathulo netum abang haidelo latum isi hala opponent netum a-team abang, opponent a-team abang he, remhok lo he. Mane laso kerem kehai aphuthak si mane Instagram along lapu chihili sai chot alam abangke he. Latum, netum abangke hailo, anta latum kerem atum abang si netum aphan mane nangpatherak thu bajat. Comment atum isi photo chipost lo he. Photo chipost lo anke hadak si mane netum aphan si pulo mane comedy team chiponde ja lapu pen mane ningkan kethom pen non first time lo lang kehai. Lahai hui lo he. Ya laso apotsi netum ta hadak pu jirpo laso team atum an pen mane inut banghini pu mane comment chipas dunbom, chedan dunbom sandar. Ke aphi hadak isi hini mane do he, fake account atum ta do kedo ke. Ke la inut arloso ta do, hala ta chini, hala ta fake account lo ne mate ahokpet account ne he. Anta laso arloso mane pini sono pai account he. Ebang mention pon hamsi. Mane halaso comment abang pa pudun, pidun lo he. Anta ne abang ta intentionally ke halaso aphan vek ta kali, ako mane hadak ne nijirpo aphan ta mention pon he. Laso apot mane sono apot a-comment abang ningjedak ta chok ma mate, mane comment abang ke lapulo mane, komai hem so ladak, ladak tangnak tat ke, amen nangthan noi, tehang apdak pu. Ani lason he, hala sono apot Karbi la film he. Laso dialogue apot ene ke, anke labang ta just copy paste shot he laso apot ke. Thang interest, ene ke hino intention ta ave he. Muthe la pidunlo anke hadak nijirpo aphan ta mane mention pon lang. Mane alam ai karju pinak mati, mane a-dialogue masi. Koma, la koma monit lo puja he. Karju pinak apot si nijirpo aphan mention pon ham neta. Lasi anke laso ke-mention pon ajoine si hala arloso boyfriend lo he. Arloso boyfriend lo hala, hala account malik abang he. Hala abang, hala Plinas Engleng lo he. Hala Bongbong FC laso pini lo. Owner lo. Amat halaso ik abang nephan nang-call lo. Boris lo ma laho pu, kalang lo pulo anke, laso comment nangtum kopi pisi chipi tovar mati ko pu alam lo he. Ako la hala nangkipi comment ejuno onglo dei, chi-delete pongo pulo nangtum nang pulo. Mas ne abang ta ochok pulo laso phone chingki bom phone pen masi abang ta chi-delete pon. Delete ponlo anke ako la minute 5 aphi nang-call thulo. La hala chingki aphi he. Minute 5 aphi nang-call thulo. Somonit ma lo la. Probin Engleng pu he. Laso Plinas ik, a-ik lo, a-ik si nang-call lo. Anke nang-call lo, nalo do pu alam lo he. Nalo do pulo anke ne abang ta dak Sunday market si do pu alam lo. Amat kopi ma de ke nangtum lahai cheplang arat ke. Nang ba arat arta ni abin pinang pu he. Ma to nephan chetong tha ne kevang lo Sunday market pulo. Ke Sunday market vanglo pulo nang-call nanglelo pulo anke ne abang ta damlo. Damlo anke hadak chingkilo laso aphuthak nephan nangpulo. Nangpulo jal ne abang chethak dunlo, ne thang intention ta ave, ako laso a-comment ke mane isi film a-dialogue apot chot, amat lasi mane nangtum si pan serious en lo alam ke pu alam lo he. Anke aphi dak lapu chethak dun ta kechethak dun ke lapu just ene normal si kechethak dun, isi rat hidunde jat je. Anke aphi ke latum abang aning thichet thichet nangther nangther chet nangther chet lo. Anke ne abang ta chinilo aning thilo ma ne abang ta banghini. Banghini. Lalo Plinas pen la pini lo, Probin Lar pen si abang thar ke er pen. Methang gari bo. Anke laso ne abang ta. Chok ante nangtum jongsi laso comment pen pan mane nangning oi oi lak le te, mane hard det pulote ne chokche chikrong pu, chikrong lo. Sorry chihang bo pulo. Anke laso ahut, laso arloso mata call line along dokok. Amat hala Plinas abang pulo, ho, non ma suri chehang pulo. Ne bang sorry chehanglo, oni sorry, sorry lo pu, laso sorry ne comment ta jutje lang he. Sorry, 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 sorry chokche nangtum la social media alongsi ningtang her har chot. Amat lasi nephan ta sorry nanghang pote social media along nanghang oi, nephan nang mention pon pamino pijalo. Halaso tame ne bang ta chok pulo he. Anke ladak pen chok pulo anke halatum nang ekat ponglo. Anke ne bang ta phone chi-or, arloso aphan ta follow etlo, laso account aphan he. Follow et pen anke hala latum la banghini abang he. La pu kali lo ko choklo, ada office ta pon nang pulo atum, KSA office ta pon nang pu anke pu he. Anke nephan nangthap thotlo, anke laso ahut nangkeponpo pulo, amat laso aphan ta mane aning vangle latum. O ne halaso so ke nalo, la Serton be, amat ne bang ta laso abang ke dam-etlo bon pusi kipudun he, mane so so ta mung nangpudun lok na pusi pusi he. Anke aphi lahan abang ne bang call lo, chingkilo, anke laphan latum hala bang koson son chingki he, amat labang ta aphi anke odak si do pu chethan dundet. Amat laphan dak anang ingthumdetlo yo. Dak anang ingthumdetlo, anke netum banghini nangpondetlo. KSA office. Nangpondet, Inglongpho he. La hadak rong nihang. Ne pini lebon pla. Anke nangpondetlo, anke hadak inut banghini atum dolang nangkanghong atum he. Latum nang, hala tu laso Probin aphan arjulo, choilo, komat atum lo lake pu. Lahai osomar atum along heli do tho jat tho pusi, halatum aphan ketuplai he, kipu halatum, hala bang. Amat anke to ante lapu vanoi pulo, netum aphan arlong ponlo, anke hadak chair ta do, chair lapu biren he. Amat ingninoi pusi nangkipu nephan. Amat chair biren mane bang ta ingninoi pu amat la chair alongsi kangnini pon pulo he. Amat chair along ingnilo, lake in komat ne, amat nephan chepang thekthe ne bang ta. Nangphan komat lo chair along pen toi ke pu, thuroi pulo anke aro ingninoi pu nephan kepu. Anke ne bang ta thurlo, jatlo anke aphi pen bang inut monit vanglo, anke nangsap phitlo. Kaibong la chek aplak pen. Nangsap, nangsap, nangsaplo. Mane nang parop ru anlo he. Parop ru amonit lapu, mane aning kesiksak ason lapu harat chun anlo monit he. Ke, laso nangsap bom ahut tangke la English sir atum he. Do, dak do hai mati, mane komat mane amonit atum aphan pangthek the he. Amat latum mane English sir lo nang comment nangpass dun bom. Kele do pate ko kolo, non nangpaklang o, ja lapu lapen lo yo. Nangpatharak pon bom, nangketheng chot kali lo mane isi humiliate ta dolo, mane nang torture pon hoi ajat lo yo. Anke nangtheng, nangtheng, thenglo, anke ladak pen asari rop rulo, sari jidam thulo kaprek. Ke laso sari kaprek, sari longle onglo bon. Laso sari pen masi vang thulo. Ke laphan ta nangsaplo yo, laphan sapsi aphrang putikang lang, nang ta dolang pusi putikang pon laphan yo. Ma laphan saplo. Ke sap, laphan sap-et pen aning samsi lang ne pine ke ridam thulo, kedang kethengji ahormu he. Anke halason curtain along la porda he, curtain along kevek vek laso to mati aluminium laso pole ne pine o. Lapen nangthenglo ke. Batai do, apot, batai do nangketheng. Nangthengdet pen ke nijirpo nangle phitlo, rang mukrang pu he. Nanglut choklo, anke choilo ko, kopi pusi sabat lo, pulo pulo lo. Ke latum hala Probin Ingleng abang thakdun bon. Jo nangjirpo heli do tho jat tho, lasonsi keningje bon rang mukrang aphan he. Mane bang ta pan chun, pane arjudun, alam abang lapu nangketheng mane bang ta lapusi asap so, mane mentally ke pine hoilo mati. Mane pu mane bang ta pan pine dun. Ma latum kopi pine nelong heli do tho jat lasonsi nijirpo aphan kipu he. Mane bang ta laso chethakdun lang. Alam ke mane lason ho mane sono po, ne laso comment kepidun apot chot ti, ako comment ta, mane isi film along dialogue apot chot. Lason ne chethakdun lang he so ta. Anke ladak pen hala nangketheng vek amonit abang ke damjilo. Hong damjilo, anke ladak pen la Hemson Teron pini bon la KSA along amonit lo he. Hemson Teron pu. Nangketheng ke la inutvet. Hadak KSA member atum do, nangpu nanglangdun phrong. Jata nangpu nangpudun di mane thengri jari pu anta he. Nangpu nanglangdun phrong chot. Anke ako alam abang ke lapulo ne halaso comment alang hor mane arloso aphan le mane mention ponveklo, mane laphan veksi kipulo pu ta kali he. Mane anta laphan veksi pu pusitame alangtum abang ke football ahin alam apot mati di. Kosonsi KSA atum mane along le nangpale damroklo, pu alam lo bang ta. Ako nangpale roklo, lapu nangtheng, lapu nangketheng, mane lapu nangketorture ke, mane ne bang la chemang hu thaklo, kopi apot ma lapu nangkepu ke pu jat he. Anke nangketheng chot kali, nangtheng-et aphi ta nephan push up ta nangpu kori lang. Push up ta 100 times kori noi jat lapu lo pen nangpu lang nephan. Ke ne bang un-eji bo sir pu alam lo he, amat klem oi pu nephan nangkepu. Mane, klemkle pote nangketheng thupo pu jat lo bon he. Chini anta monit atum aphan chini, mate hadak, mane nangdun sir monit atum lo. Probin Ingleng pu bang, pu bang, bang. Alam ke ne abangke pho mati, lapu abangke, lapu abang si ne ke witness lo, lapu abang nang sab chini lap lo, lapu abangke, nephan abang koson son abang klem abang kevi an he. West he, Kheroni along ma, West Karbi Anglong. Anke akhela mate netum masi organize, Falcon FC pen. Non an abangke third Falcon Cup an. Nangtum abang si prai abang pon dat. Netum si haidel ke haida, so abangke. Laso apotsi halatum abang rem hok lo ma, lahai, mane online nang troll, nang troll po, bejal nang troll lo he. Lason jat alam abangke. Mungkin nangtum lam hoi abang pidam. Oh. FIR abang pidam. Oh, FIR pidamdetlo ajo masi. Kali nangtum kona thana le FIR? Dak la, dak thana amat lo yo. La, oh, non mat ke, non mat ke avela. Non mat ke avela. Avela. Non nangli ke kopulo pi? Non, mane abangke lapulo, mane la, ajat neli le chok, mane kechokche pu ke kali he neli abang ta. Anta chokchedet pusitame alam abangke, lapu-an abangke, nangketheng, nangkechok abangke, mane nangne pulo he. Ne non, nephan noi, bang jok phan noi. Lasi choningrilo mane lapuson mane apini abangke monanthit ta bang jok phan noi klemkledet nangji. Ako neliphan non kopima mane nangkeklem, nangketheng ajat aputhak ta kangsai abangke dovek nangji. Laso alam lo. Nanghir kangtang mati di. Nangketheng chot kali, dak nang torture dolang, nang humiliate dolang. Mane nangpatherak pon dolang jo. Ata isi, mane case, isi la kangsai hem along, kangsai hem along lake kangsai hem pinak mati. Laso hem alongsi nangketheng nangkechok, kangsai, nangkangsai pu ta kali. Mane nangkebujai pu ta kali, nangpare pu ta kali. Mane just a physical assault mati, direct masi. Lasi lapu-an abangke, mane ningduklo, mane ningduklo, manghu ta kemanghu thulo. Kosonsi puchai ma, pujat abang he. Lalo. Pan, alam ai pan chotlo.